Kita berlari ini untuk turun dari pembersihan lokasi. Kabutnya tebal. Kita turun untuk lagi. Erupsi lagi. Semakin tebal soalnya. Tambalan di atas genteng sudah sekitar 30 cm ya. Warga saat ini masih mengevakuasi barang-barang yang sekiranya masih bisa terpakai. Ini sudah seperti inilah teman-teman, bangsa dan setanah air. Tidak main-main, Gunung Semeru mengeluarkan letusan yang begitu dahsyat dan jembatan membentang ke arah utara sekarang sudah terputus total. Jadi untuk kendaraan semua tidak bisa lewat, roda 4 maupun roda 2 tidak bisa lewat. Inilah kondisi terkini. Bangunannya ini ada di dasar sungai. Itu kedua-duanya juga jembatan yang lama terputus total, habis semuanya. Bisa nih ya? Iya bang. Duduk mana? Duduk mana? Ayo cepetan. Cepetan. Duduk mana? Ayo cepetan. Banser Pandansari, Ranupani bergerak membantu warga. Argosari. Argosari. Sip, mantap komandan. Ini juga Banser Kampung Tova. Siap dan. Ya, siap dan. Dari rumahnya Bapak Kepala Desa Pandansari siap meluncur Bangsir. Siap. Inilah keadaan rumah warga yang tertimpa lahar. Di atasnya penemuan, ya betul, di sebelah selatannya. Di bawahnya, ya, training hitam jenis kelamin laki-laki ya. Ya, ya.
Lihat ini plafonnya bolong ya. Ini di dalam rumah. Ini terjadi di dalam rumah saya sendiri, teman-teman. Ini di dalam rumah saya sendiri, kondisinya seperti ini. Dan inilah yang kemarin langsung terjun ke bawah ya, sehingga plafon dan asbes bolong. Ya, inilah yang turun seperti ini. Kondisi rumah